Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa ida-ne'e ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL, edisaun sesta, loron 12 fulan Maiu tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha publikasaun editoriál iha Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba governu la sériu rezolve problema ró Haksolok. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, iha ona ha'u-nia sorin, editór Jornál STL, José Kua. Loron di'ak. Loron di'ak ba ita no mós ba maluk sira iha uma, iha fatin ne'ebé de'it maka asiste hela programa editoriál edisaun. Di'ak, iha hanesan ohin ha'u mensiona katak iha editoriál publikasaun Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba governu la sériu rezolve problema ró Haksolok. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, maluk haree-na'in sira iha uma no fatin ne'ebé de'it maka asiste ona editoriál edisaun ohin. Atu informa ba ita-boot sira katak editoriál ne'ebé maka ami levanta ne'e kona-ba governu la sériu rezolve problema ró Haksolok. Ita hotu hatene katak problema ró Haksolok ida-ne'e dezde governu anteriór kedan iha momentu ne'ebá lidera husi Primeiru-Ministru Señór Kay Rala Xanana Gusmão, iha momentu ne'ebá inisia hodi sosa ró Haksolok atu nune'e bele haksolok ita-nia povu iha rai Timor-Leste. Tanba ne'e maka hahú kedan iha inísiu lobby kona-ba atu sosa ró Haksolok, momentu ne'ebá derrepente de'it sira nomeia Sua Exelénsia Prezidente husi Partidu Fretilin nian, Mari Alkatiri ne'ebé Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin. Knaar hanesan Prezidente Autoridade iha Rejionál Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, iha momentu ne'ebá konsege entrega ró ida-ne'e atu nune'e bele kontinua nia prosesu para atu lori ba ita. Prosesu ne'e la'o oin. Maibé na realidade, hafoin entrega i até agora osan barak tebetebes maka ita-nia Estadu, ita-nia governu investe atu nune'e bele lori ró Haksolok ne'e mai haksolok iha povu, i infelizmente até agora ne'e ró seidauk mai. Nia fuku ne'e husi ne'ebé? Será que iha momentu ne'ebá ne'e ita-nia Estadu fó fiar ba Señór Mari Alkatiri atu kontinua ida-ne'e maka hamosu problema ne'e ka oinsá? Tanba inísiu iha momentu ne'ebá ita-nia Estadu maka fó fiar ba Prezidente Autoridade atu kontinua halo negosiasaun atu nune'e finaliza ró ida-ne'e atu nune'e bele lori mai. Hanesan ita hotu akompaña oras daudaun iha festa demokrasia hodi eskolla ita-nia líder sira atu tuur iha uma fukun Parlamentu Nasionál atu nune'e bele kaer ukun. Ida-ne'e sai hanesan tópiku ida ne'ebé maka interesante no di'ak tebetebes. Iha kampaña laran dala ruma sira líder tuan sira ho líder foun sira ne'ebé maka oras daudaun kaer hela ba masin-midar iha povu nia leet atu nune'e kaer ukun, dala ruma sira hatún malu iha ne'ebá. Tanba ne'e maka atu rezolve problema ida-ne'e, tuir loos, Estadu ida-ne'e tenke kria komisaun independente iha ne'ebá atu nune'e bele halo investigasaun kona-ba osan lubuk ida ne'ebé maka fakar ona iha investimentu ka sosa ró ne'e atu nune'e bele tula ita-nia povu sira hodi halo movimentu husi área marítima nian, husi Dili ba Oekusi, nune'e mós Dili ba Ataúro. I até agora ne'e povu hein hela maibé iha inserteza nia laran. Tanba ne'e maka ho editoriál ne'ebé maka ohin ami lekar iha ami-nia pájina opiniaun ne'e, ami fiar katak ita-nia ukun-na'in sira, liuliu líder partidu polítiku sira tempu ona hapara sira-nia asaun, hatún malu, tanba investimentu ne'ebé maka sira investe rasik ikus mai sai polémika i até agora mós ita-nia governu dawalu ida-ne'e la sériu atu rezolve problema ida. Ida-ne'e ne'e maka sai hanesan kestaun ida ke povu hotu-hotu iha nasaun ida-ne'e hein hela atu nune'e bele rezolve, maibé infelizmente até agora ema hotu-hotu hein, seidauk iha serteza nia laran. Ho nune'e, liuhusi informasaun ne'ebé maka ami fó sai iha ne'e, ita fiar katak tempu ona ita-nia Estadu liuliu oitavu governu konstitusionál tenke kria ona komisaun independente atu nune'e lalais rezolve problema ida-ne'e tanba saida maka tenke rezolve. Tanba ita hotu hatene katak orsamentu ne'ebé maka hasai hodi sosa ró ne'e orsamentu povu. Orsamentu povu nian, tanba ne'e maka tenke kria komisaun independente atu nune'e bele haree husi hahú inísiu sosa ró ne'e ne'e, sé mak inísiu i tanba saida maka ró ne'e ne'e seidauk mai. Será que iha lala'ok ne'e ne'e maka osan ne'e lakon ka oinsá? Tuir loos ita-nia Estadu ida-ne'e labele tuur nonook de'it, enkoraja nafatin líder ne'ebé maka durante ne'e ne'e fó fiar atu lori ró ida-ne'e mai iha ita-nia nasaun. Nia mak tenke provoka nafatin atu nune'e ita-nia problema ne'e bele rezolvidu ho lalais. Ida-ne'e maka esperansa husi entidades tomak kona-ba ró Haksolok ne'ebé maka até agora gasta osan barbarak, maibé infelizmente até agora nunka seder iha ita-nia portu sira iha Dili no mós iha munisípiu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál publikasaun STL edisaun ohin nian ne'ebé ko'alia kona-ba governu la sériu rezolve problema ró Haksolok. Tanba tinan neen ona ró ne'e seidauk mosu iha Portu Dili. I atu rezolve problema ró Haksolok, governu tenke sériu. Presiza forma ekipa independente ida hodi halo investigasaun kle'an para hatene loloos problema ró ne'e. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ohin nian. Ita kontinua fali ba informasaun-informasaun ne'ebé jornál STL publika. Hanesan baibain, jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá iha informasaun neen. Primeiru maka konfrontu Bairru Pité, PNTL kaptura joven na'in-rua. Tuirmai Alkatiri, partidu hetan votus barak mak sai primeiru-ministru. Ida tan mak husi moeda la'ós obstákulu Timor-Leste adere ba ASEAN, presiza koñesimentu lian língua inglés. Tuirmai operadór telekomunikasaun labele hais povu. Ida tan mak joven 20 gradua iha área eletrifikasaun, no ikus liu iha pájina dahuluk nian maka Xanana lamenta servisu CNE. Di'ak, husi informasaun neen ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka konfrontu Bairru Pité, PNTL kaptura joven na'in-rua. Tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, obrigadu. Husi parte redasaun deside hodi hatún informasaun kona konfrontu Bairru Pité, ne'ebé daudaun ne'e esforsu husi ita-nia autoridade seguransa konsege kaptura ona joven na'in-rua. Tanba saida maka ita tenke hatún informasaun ne'e tanba iha kapitál Dili kada loron sempre mosu konfrontu de'it entre juventude, liuliu joven arte marsiál sira ne'ebé maka ativu ona iha tinan hirak liubá husi ita-nia estadu, i iha momentu ne'ebá antes ativa, iha ona konkordánsia ne'ebé maka kria husi Komisaun Reguladór Arte Marsiais, no sira mós iha ona konkordánsia entre líder arte marsiais, maibé infelizmente konkordánsia ne'e iha nivel altu de'it, maibé iha nivel membru grupu sira. Kraik liuliu membru da grupu sira-ne'e seidauk kria pás tame, seidauk hamosu domin entre joven sira iha nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka ami foti títulu ne'e sai hanesan títulu ida ne'ebé maka importante tebetebes, atu nune'e ema hotu-hotu tenke para ona ho asaun tuda malu, oho malu, baku malu. Se ita kontinua ho asaun ida-ne'e, ida-ne'e problema ba futuru nasaun ne'e, ema sei konsidera hanesan nasaun konflitu. Parte ida mós husi krime ida-ne'e atu fó hanoin mós ba líder partidu polítiku sira atu nune'e sira-nia linguajen iha be terrenu ne'e labele konfrontu demais. Atu nune'e labele provokativu. Labele provokativu demais iha terrenu. Tanba liuhusi linguajen ne'e dala ruma mós hamosu rana kali husi ita-nia joven sira. Tanba ne'e maka liuhusi Polísia Nasionál Timor-Leste, sira esforsu an maka'as atu nune'e bele evita problema hirak ne'ebé maka akontese ne'e sai hanesan lisaun ida atu nune'e labele akontese tan iha komunidade de'it. Ida-ne'e maka informasaun ne'ebé maka importante ami lekar iha pájina dahuluk edisaun. Oke, di'ak. I hanesan joven futuru nasaun nian presiza hakribi violénsia. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina daruak ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka komisáriu foun, bankada governu ho opozisaun tenke konsensu. Tuirmai Lee Hsien Loong, adezaun Timor-Leste ba ASEAN importante. No ikusliu maka PNTL 158 reforma, FIM husu Ministériu Interiór halo rekrutamentu. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka komisáriu foun, bankada governu ho opozisaun tenke iha konsensus. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ida-ne'e liga ho komisáriu anti korrupsaun ne'ebé maka nia pozisaun ne'e até agora ne'e, atu troka ne'e maka ne'e tenke iha konsensus. Konsensus nia laran ne'ebé maka husi partidu governu, husi governu ka husi bankada governu no mós opozisaun. Bankada opozisaun nian. Hanesan ita hotu hatene katak daudaun ne'e konsensus sira ne'ebé la'o maibé membru Parlamentu Nasionál sira preokupa liu maka oinsá atu tun iha terrenu halo kampaña atu nune'e gaña tan konfiansa husi ita-nia povu atu nune'e bele eskolla sira atu ukun. Tanba ne'e maka husi parte akadémiku sira hanoin katak la'ós tempu ona atu nune'e bele diskute kona-ba komisáriu Komisaun Anti Korrupsaun nian ne'ebé maka até agora seidauk iha ema ida atu substitui komisáriu ne'e. Entaun, husi akadémika sira fó sujestaun atu nune'e husik ona problema ida-ne'e iha governu foun ne'ebé maka sei kria husi nonu governu konstitusionál atu nune'e sira maka halo konsensus atu nune'e bele eskolla fali komisáriu Komisaun Anti Korrupsaun foun ne'ebé maka sei kaer knaar importante iha governu ida-ne'e atu nune'e bele kontrola lala'ok servisu Estadu nian iha rai doben Timor-Leste. Hanesan ita hotu hatene katak komisáriu Komisaun Anti Korrupsaun nia knaar ne'e importante maka atu kontrola lala'ok Estadu, hahú husi ezekusaun orsamentu Estadu no atividade seluk ne'ebé maka liga ho nesesidade povu nian, ne'ebé maka kada tinan ita-nia ukun-na'in sira promete atu halo dezenvolvimentu ba povu. Tanba ne'e maka sasán Estadu nian ne'e tenke ba iha nesesidade ne'ebé maka Estadu nia hakarak no povu iha ida-ne'e hakarak atu nune'e lori dezenvolvimentu ne'ebé ke di'ak. Tanba ne'e maka knaar komisáriu Komisaun Anti Korrupsaun ne'e importante, maibé infelizmente até agora ne'e la la'o iha nasaun ida-ne'e. Komisáriu foun seidauk iha. Tanba seidauk iha, sin. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina rua nian, ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá informasaun ida maka evita krime, PNTL enkontru ho autoridade Vera Cruz. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Oke, ida-ne'e liga ho konfrontu ne'ebé maka daudaun la'o iha sidade Dili, no mós kampaña polítika ne'ebé maka oras ne'e rame loos iha komunidade leet, husi líder partidu polítiku sira. Hanesan akontesimentu ne'ebé maka foin akontese iha Bairru Pité, rezulta uma balun, uma balun hetan estragus. Hetan estragus. Sasán balu lakon. Sasán balu lakon, balu mós hetan sofrimentu husi konfrontu ida-ne'e. Tanba ne'e maka Polísia Nasionál Timor-Leste, husi xefe polísia Natércia Eufrásia Soares nia konvoka reuniaun ho autoridade administrasaun munisípiu Dili nian ho nia lideransa tomak atu nune'e fó hanoin ba entidades hotu atu nune'e bele rezolve, haree kestaun instabilidade ne'ebé maka akontese iha kapitál Dili ne'ebé maka halo ema hotu-hotu triste. Ida-ne'e maka konteúdu husi informasaun ne'ebé maka ami lekar iha pájina 3 nian kona-ba Sidade no Krime. Oke, di'ak, ita kontinua ba pájina haat, ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá informasaun tolu, primeiru maka joven tenke preokupa profisaun, la'ós baku malu. Tuirmai tinan 21 Timor-Leste moris hanesan nasaun soberanu. No ikusliu maka Vera Cruz seidauk simu orientasaun komemora 20 de Maio. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka joven tenke preokupa profisaun, la'ós baku malu. I tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina haat nian? Ida-ne'e mensajen ida ne'ebé ke di'ak i furak tebetebes, ne'ebé preokupa husi Diretór Nasionál SEFOPE nian ne'ebé maka levanta kestaun ne'e tanba ikus-ikus ne'e joven ne'e la preokupa atu oinsá aban nia atu halo saida. Maibé nia preokupa liu mak oinsá atu oho sé, oinsá atu tuda sé, oinsá atu baku sé. Ida-ne'e maka mensajen furak ne'ebé maka lekar husi Diretór Nasionál SEFOPE nian ne'ebé maka foka liu kona-ba oinsá juventude iha nasaun ida-ne'e tenke preokupa ho sira-nia profisaun. Ita hotu hatene katak daudaun ne'e Timor-Leste preparadu ona atu tama membru ASEAN. Iha ne'ebá ne'e ita hotu hatene katak kompetisaun kona-ba kampu traballu ne'e maka'as tebes, ida-ne'e se juventude sira maka loroloron sira hanoin de'it maka atu baku malu, oho malu, tuda malu. Entaun, wainhira ita-nia Estadu lori ona nasaun Timor-Leste adere ona ba ASEAN, ita atu kompete ho saida? Ita sei sai bainaka ba ita-nia rai rasik, i ema seluk ne'ebé maka mai halo investimentu boot iha ita-nia nasaun, ita sei la aproveita tanba ita-nia sasán ne'ebé maka sira investe iha ne'e sei suli hotu ba ema nia rai, ema maka sei moris, ita sei nafatin kiak no mukit, dala ruma mós hanesan ema linguajen barak ne'ebé maka ema kestiona iha mundiál, katak aban-bainrua ema seluk ne'ebé maka ema seluk ema la'o rai mak sei ukun ita-nia nasaun ida-ne'e duké ita ne'ebé maka ita-nia inan-aman sira ne'ebé uluk sira sofre ba ukun rasik an oinsá atu luta kore ita husi inimigu iha tempu okupasaun nia laran, ikus mai ita sai fali haree-na'in fali iha ita-nia país ida-ne'e. Ida-ne'e maka kestaun ida importante tebetebes atu nune'e joven hotu-hotu tenke kuda iha nia ulun katak kestaun ne'e importante. Oke, di'ak, signifika katak joven tenke preenxe ninia moris ho siénsia, ho matenek, ho skill ne'ebé mak daudaun ne'e espalla barbarak hela iha ne'e, buka atu aprende barak tan nune'e bele preenxe sira-nia moris ho buat ne'ebé bele fó benefísiu duni ba sira-nia futuru. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina haat nian, ita kontinua ba pájina lima ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá, primeiru informasaun maka COVID-19 la sai preokupasaun mundu. Tuirmai Ministériu Saúde kontinua kapasita pesoál saúde. No ida tan presiza halo prevensaun ba dengue, no ikusliu maka Komisaun F rekoñese SAMES enfrenta ai-moruk. Di'ak, husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina saúde nian maka COVID-19 la sai preokupasaun mundu. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Oke, ida-ne'e liga ho COVID-19 ne'ebé mak iha momentu ne'ebá husi Organizasaun Mundiál Saúde, sira preokupa tebes, ikus ema hotu-hotu livre ona husi COVID ida-ne'e, tópiku ida-ne'e la'ós importante ona ba Organizasaun Mundiál Saúde nian. Maski ne'ebá hakerek letra boboot kona-ba COVID, COVID, COVID ne'ebé maka sai hanesan problema mundiál, maibé ikus ita-nia ukun-na'in sira iha mundiál, sira la'ós ona preokupa kona-ba problema ne'e. Tanba ne'e maka Ministériu Saúde, nia levanta kestaun ida-ne'e atu nune'e fó hanoin ba ema hotu-hotu katak maski mundu, ema la preokupa ona kona-ba problema COVID, maibé husi Ministériu Saúde nafatin fó mensajen ba entidades hotu atu nune'e nafatin kuidadu ita-nia saúde, hadook an husi moras, problema ka moras boot ida-ne'e iha mundu, liuliu iha ita-nia nasaun. Ida-ne'e maka mensajen importante ne'ebé maka lekar husi ita-nia ukun-na'in sira iha nasaun ida-ne'e atu hotu-hotu tenke prevene nia an husi moras ida-ne'e tanba oras daudaun iha mundiál, sira la preokupa ona kona-ba moras ida-ne'e, maibé preokupa liu kona-ba oinsá nasaun ida-ne'e moris iha dame, pás no unidade. Oke, di'ak, ida-ne'e hatudu katak kazu COVID-19 ne'e hahú redús ona. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina neen ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun ida no mós reportajen espesiál husi vizita jornalista José Kua ba iha Kamboja loron hirak liubá. I informasaun maka maioria populasaun husu infraestrutura ho kampu servisu. No ida kona-ba reportajen ne'e mak sai membru World Trade Organization hamoris ekonomia nasaun. Di'ak, husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina ekonomia maka maioria populasaun husu infraestrutura ho kampu servisu. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ida-ne'e liga ho riset ka survei ne'ebé maka hala'o husi Matadalan Survei no Riset husi instituisaun ne'ebé maka tutela iha nasaun ida-ne'e. Sira halo peskiza iha terrenu durante atu tama ona ba eleisaun ne'e. Líder partidu polítiku sira tun iha terrenu hodi halo kampaña iha ne'ebá. Iha oportunidade ne'e sira husi komisaun ne'e rasik halo survei iha komunidade sira hatudu katak ema hotu-hotu ezije atu estadu ida-ne'e ne'ebé maka sai vensedór ka manán-na'in ba eleisaun ida-ne'e, problema prinsipál ne'ebé maka durante ne'e ita-nia povu preokupa maka problema infraestrutura, infraestrutura ho kampu servisu. Servisu ne'ebé maka la iha. Tanba ne'e maka husi survei ida-ne'e responde, ne'ebé mak resposta ne'ebé mai husi ita-nia komunidade sira husu liu kona-ba infraestrutura. Dalan ne'e tenke di'ak no sira tenke hetan servisu. Ida-ne'e sai hanesan preokupasaun ne'ebé maka entidade hotu preokupa, fiar katak riset ida-ne'e ka survei ida-ne'e, ita-nia ukun-na'in sira liuliu partidu polítiku ne'ebé maka sei forma nono governu konstitusionál, nia tenke tau prioridade ba interese povu tomak nian iha nasaun ida-ne'e atu nune'e bele responde sira-nia problema. Tanba hanesan ita hotu hatene katak ita restaura ona ita-nia independénsia tinan 20 ona, i atu tama tan besik ona atu realiza tan ba tinan 21. Maibé, infelizmente, parte balu nia dezenvolvimentu la'o ona, maibé parte balu sei mukit hela ho dezenvolvimentu. Tanba ne'e maka ho informasaun ne'ebé maka ami lekar iha pájina 6 ida-ne'e, fiar katak ukun-na'in sira ne'ebé maka oras daudaun kaer hela masin-midar iha povu nia leet, tenke brani ona atu foti desizaun katak problema povu nian ne'e atu nune'e ita tenke rezolve kona-ba infraestrutura atu nune'e mobiliza ema nia sasán husi área rurál mai iha kapitál atu nune'e buka moris, nune'e mós kampu traballu ne'e sai hanesan tópiku ida ne'ebé importante i serta importante tebetebes no sériu atu nune'e ita-nia Estadu ida-ne'e bele tau matan-laris ba problema ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina ekonomia nian. Ita kontinua ba pájina 7 ho nia rubrika pájina espesiál kona-ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Tuirmai ita hakat fali ba pájina 8, pájina Bahasa. Iha pájina Bahasa ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka konfrontasi Bairru Pité, dua ditangkap PNTL. Di'ak, tuirmai pájina 9 opiniaun. Tuir tan mai pájina 10 jerál. Iha ne'ebá iha informasaun tolu, primeiru maka jogu amigavel UCT ISFIT hametin fraternidade. Tuirmai tribunál julga arguidu na'in-tolu, inklui deputadu ida. No ikusliu maka BTLP rekoñese komunidade barak seidauk hetan bee moos. Ita kontinua fali ba pájina 11, kontinuasaun, iha ne'ebá informasaun ida kona-ba akademista preokupa fatin turístiku gratuitu. I tuirmai ikusliu pájina 12, iha ne'ebá publisidade, baibain iha ne'ebá iha figura, maibé ohin loron publisidade. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.